Nungah Vahsi Haokip hung hintin, tuni lha a message einei peh diu chu Pastor Hengam DLM hintin, aban teng le praise and prayer points ho ina seikhom diu hintin, closing prayer chu speaker pan einei peh diu ahin, ikipat masang uvin ken Bible chang mun khat hin sim phot inge. Psalm number 9, chang 9 toh chang 10na. Bolgenthei a umte dinga Pakai chu kiselna kulpi ahin, lunggim lungdon pet a kiselna kulpi ahi. Chang 10. Nangma min hesa jousen nanga kisonna anei cheh in ahi. Ijeh inem itile nangma lhangaite chu, O Pakai, nangin nadalha ngai poi. Athutheng isimdoh nau Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Tuhin program jouse thandohna dingin U Hencha in taona eimanpeh uvin tin, ama akichai phat le Vahsi in scripture reading hin lan tin, aban le message Pastor Hengam in eihin lahpeh paipai diuvin kahin teme. Hello, U Hencha. Langa hi live ka ga bol le minute khat cha ga bol cha. Okay. Ale. Taona na mang u te, tao u te. Kakipah uve Pa, tuni Manuka Prayer te online worship service te ho mangkhom thei dinga na phattheina, na vang chan pha, chan pha, chan loupi nei chan jal na kipa thu kasei nahi. Pa, tuni la kong kimanchah ni program kan kisim ho, nangma phattheina eiboh peh uvin lang kagel kangaito bang phatcha kachalhah theina diuvin nangman neimapui diuvin nangma kong kiha ni ahi, adeh in na thu a eihil diuva Pastor Hengam jong nangma thah tah in chakit in lang hidinpi in lang, he Pa. Akigel akingaito sang hoi jong phajo na manchah kihou dinga lhagao a khantouna theina, machal theina eiseidoh peh thei teitei diuvin nangma ama tah jong hin mangcha in tia na phatthei bohna hin thu maichang a chu ka Pakai Jesu Christa min in ahi. Amen. Ken ka phat kan kilah paipai di tam. Kilah ong. Okay. Masapen in hitabang phat pha eipeuva Pathen chu kahin thangvah in, hitabang phat mun lona lou jong hi asot tan hijongle, eihin geldoh a lamkai ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Tuni Bible cha, Bible hi mun thing ni isim diu ahin, amasapen pen a dingin Jeremiah bung 29 chang 14 a pat, chang 11 a pat a 14 chan ina sim diu. Jeremiah 29:11 to 14. Sim pan taute. Athupi chun, Sochang ho henga Jeremiah lekhathot, tina ahi. Chang 11. Ajeh chu keiman nangho dinga thilgon ho kanei nai, tin Pakaiyin aseijin, naphattouna diu, thilse ding hilou thilgon ho, khonunga nangho dinga kinepna le nakhantou dingu kahi. Chang 12. Chutengle nangho keima henga hung uvin natin, kahenga nahung tauva, keiman kangaipeh ding nahiuve. Chang 13. Nangho neihol uvin natin neimudoh dingu ahi. Nanghon nalungthim pumpi uva keima neihol tengule. Chang 14. Nanghon keima neimudoh uvin natin, tin Pakaiyin aseijin. Hiche chu keima nangho kadel mangna mun jousea kon le muntin vaipi jousea kona nangho hamphatna kasem phatpeh ding nahiuve, tin Pakaiyin aseijin. Keiman nangho sohchanga kasol mangnauva kona hiche muna hi kahin lepui kit ding nahiuve, ati. Jeremiah 29:11 to 14. Abana dingin Revelation ana sim ute. Revelation bung 3, chang 19 a pat a 22 chan. Revelation bung 3, chang 19 a pat 22 chan. Athupi, Sardis houbunga thuthot. Non, hilou di, Laodicea houbunga thuthot. Chang 19 a chun, keiman kangailut chan chu kaphosal a kasuhgim ji ahi. Hijeh chun nangma tompan in lungheijin. Chang 20. Ven, keima kotkhah bula kadingin kot kakiu jinge. Mi khat touvin ka-ogin ajah a kot ahon a ahile, keima kasunglhah a ama chu an kaneh khompi ding ahi. Chule aman jong keima an eineh khompi ding ahi. Chang 21. Keiman kajo a kapa Kapa koma laltouna a katou banga hi, ajouva chu kakoma kalaltouna a katousah ding ahi, ati. Chang 22. Nakhang neichan in houbung ho jah a lhagao thusei hi ngai hen. Athutheng isimdoh nau hi Pathen in eiho jouse a dingin athah in avel in phatthei eiboh peh tauhen. Kipah e. Ken kakilah pai ding tam, Lily? Kilah o, Ngam. Okay. Nabonchauvin nilhah pha. Nilhah pha. Nilhah pha. Pathen in phat pha damna eipeh uva, tun nilhah pha na phat chomcha hijongle, Munilka Prayer Share a houlimna ding phat kanei jeh in Pathen kathangvah in. Tulai hi houlim hahsa kasa in, masanga sangin hah kasa in. Ahivang chun, hianchan ahin sei le, da ding chu kada nom lou jeh a, nana kahung kigot ahin. Kahung kigot jong chu tuni mun khat na kapotdoh hon le, loi khat toh kagel bangin, jong chu, keiho meeting kanei jong chu, hiche eiho prayer share ding jeh in ahina bangin kachai poi. Jong kakigo pon hijongle, kalunggel a um chomcha kasei nom in, kati bangin tun lha a phat kada louna, ipi ti ding ham, tun lha a phat lah ding chu kanop man hilou, ahilouleh kathanop man hilou. Ahin phat mantam kasah jeh a, nangho dingin kahepoi, kei dinga phat pha a kagel jeh a chu nana kahin lah ahin. Hiche a chu muntin a jong keiho kikhopna pat tuchan a hi phat, ipi ti ding ham, sharing phat kaneina tampi a kahin sei, prayer sharing mun ni lang ahitan. Keiho kikhopna jong, tun lhan jong hiche mama chu kasei nom ahin. Ajeh chu nasatah a kahin ko, keiho kei jong a le, nasatah a Pathen eigel ahi jeh in Bible chang hi, tun lha eiho koma kasimdoh nom ahin. Tulai hi Na o ache e, U Ngam. Che lou ham? Oh, che ta. Okay. Tulai kalunga um khat chu Bible chang ho Pathen thu kasim a ahilouleh sharing bol ding kati ahile, Bible chang ho ineo a pat na i familiar mama ho hi kavet nom in, sei ding katha nom in. Tekah khat in, ineo a pat na Bible chang in het khat u chu Gospel John bung 9 chang 4 ti ho ahilouleh, John 3:16 ti ho, Ephesi bung 1, bung 6 chang 1 chang 2 ti ho, mi jousen ahilouleh Psalm 23 ti ho. Bible chang ijat ham khat hi ineo a pat na hin kihe mama ta, i familiar mama ta. Hiche a chung kisimdoh ahi jong, i lungthim a hi kahetna chu ti lungthim khat hin kinei um ji. Tulai hi Bible chang meditation kabol a la hitobang ho hi athah beh in kathah uve. Tulai chu tun lha kasei nom. Gospel John bung 9 chang 4. Hiche Bible chang hi hin sim inge kating. Eipao a hin sim inge kating. Chuin ache ache le, apen a pat na mitcho khat amun. Chuin aseijui hon adong un, Rabbi, hichepa apen a mitcho pa, mitcho a pen hi ama chonse ham, ole anu apa chonse ham, ati uve. Jesun adonbut in, ama chonse ahipoi, anu le apa chonse a jong ahipoi. Hiche a hi Pathen natoh ahiuve. Sun ahi pet cha hi eisolpa na ta, koima natoh thei lou hung ding hita hi. Vannoi a ka um laisea hi, vannoi vah kahi ti hi. Pathen in athu isim nau, ibonchauva dingin phatthei lang. Koi background ham khat cha ha kit e. Kasei bangin tulha chomcha khat a Pathen thu na kom uva kahoulimna nom chu ahile sun ahi pet cha hin ti, jah jong nana jah diu ahin, sim jong nana sim diu ahin, asim kha na um uva ahile KWS morning devotion a lekha eisutsah jiuva jong chun pastor pa toh Hemchan ahin sei ji hon jong chun khatvei kana sun tan. Hiche Bible chang hi tulha in jong chomcha khat hiche a kon hin kahoulim nom in. Kasei bangin khatna hile hiche Bible chang hi eiho jouse jong familiar ihi mama tau ahin. Ihetsa uva ngai jong ingaina lou thei mai u ahin. Ahin hiche Bible chang a kona ken muntina kahung houlimna jeh hi hi ahile 2020 ahung kipat New Year a chu Pathen in hiche Bible chang hi eina pe ahin, sun ahi pet cha hi eisolpa na itoh ding ahi ve ta ti hi. New Year a Pathen in eina pe Bible chang khat ahin. Ahivangin hiche Bible chang hi ken imacha hetthem theina kana nei poi. Hiche New Year nikho a Pathen in eipe Bible chang khat ahi jeh chun kei jong hetthem tei ding kana go in, keiho kikhopna houin a jong hin ijat vei ham khat hi kana sei go in. Ahivangin itobanga ipi ti ding ham, hiche chu Pathen in ipi jeh a eipe ham ti hi ichan a kana khol vangin kakholdoh jou pon. Ahin phat ahung che che in, June lha date 19 a, katohpi nu, kei dinga ka assistant pastor a Gokulpuri tua kachenna a kaneinu Mamta ahung thi ni a chu Pathen in 2020 ahung kipat date 1 January, date 1 ni a, New Year ni a hiche Bible chang eina pe chu athah in hin geldoh sah in. Hiche Bible chang Pathen in eina pe hin geldoh sah a pat a chu nasatah a Pathen in eihoupina Bible chang khat ahi jeh a chu tulha jong nangho koma share kabol nom ahin. Ajeh chu tulha chu kahet dan toh bah le eiho Munirka prayer share jong hi KWS a dinga poimo mama khat ihiuvin. Chule Pathen natohna lama jong prayer cell tampi in, tampi dinga vatton khat ahilou ahile jui thei tah khat in ihiuvin. Mission ho jeng in jong nasatah a ana kineppi jing. Sum le pai langa ivatna hijongle na record u hi ana hoi mama khat ahin. Ahin, hichan chu tuni chan a hi natoh jom jing thei u ham, natoh jom jing thei lou, jou lou ham va kahepoi. Ahin tulha igel diu a kadei pentah chu ahile Bible in Pakai Jesu Christa in sun ahi pet cha hi eisolpa na itoh ding ahi ve ta ti hi, athah tah a eihon jong igeldoh kit diu kaseidoh nom ahin. Kati bangin January date 1 ni a Pathen in hiche Bible chang eina pe hi. Tua hi thil tampi kahinkhoa hung soh phat in kalevat in ahile tuni lha in kasei in. Tuni lha a thusei ding jong kada nom louna jeh hi, asei thei kahi ahiloule asei dinga lom kahi ahiloule kathem e ti imacha ahilouvin, hitobang thuseina ding hin nalah uva avelin kamu kit dem, kamu kit hih dem. Hiche hi, this could be the last chance for me ti lunggel khat kanei tah jeh a chu I should take up this opportunity kati ahin. Hiche jeh a chu, hiche Bible chang hi kasei ahin. Kati bangin, hi tukum ahung kipat na hin, January, February a, February date 16 ni a, Nepal a pat na Delhi kahin jot in ahile, Delhi airport kahin phah hin, hilanga kachapang hovin Gokulpuri langa hung hih in, Kishangarh na che in lang hung um in eina tiuvin. Ajeh chu nana jah diu hin Gokulpuri area, nasatah a riot ana um a, mi tampi ana thi a, mi in tampi ana kihal a, hapta ni tobang hi keihon jong ministry close down kana bol uva, koimacha potdoh thei lou a, keiho area hi ana boi ahin, hiche chu February ahin. March ahung hile, March 20, second hita, March 20 jou a pat a lockdown hung um in tuchan in hichan hin iche uvin, idei bangin imacha kitong thei poi. Hiche sunga jeng jong hin masang banga nop a kivisit na um thei poi. Kahet phah lou hel in, June date 19 in katohpi nu, tun lha in jong ka meeting uva kasei uvin. Ima jouse ama kei khel a lamkai a pang Mamta in het phah lou kah in in thisan in ama kana vui uvin. Hiche ho jouse hi kavet na hile, kei dinga sun tamtah hi ana che mang ta ti hi kageldoh le. Nasatah a Pathen in eigeldoh sah khat ahi jeh a chu kasei nom ahin. Hiche a chun tun lha in jong ve le chun tu phat jenga jong hi kasei nom chu ahile, tu jenga jong hi ilunglhai lou maithei in. Hiche lockdown jeh hin ahilou le pandemic jeh hin ka plan tampi a fail tai. Kagel bangin kache thei poi. Katoh ding tampi katong thei poi. Kabol dinga kana gel tampi kabol thei poi ti ahi. Eiho hin phunchilna ahilou le, lunglhah dahna ahilou le, thasetna inei nalai thei u ahi. Ahivangin, tuchan a hitabang phat imu ho jong hi, ahung lhung ding nikho ho a khu itobang hung ding ham akihet lou jeh a, tu ilunglhai lou vang uva tuchan a imu ho hi, ahung lhung ding ho toh hin tekah ding hile phat hoi pen hi nalai thei hi. Hiche a chu ihinkho a hi, phat ihin, iphat ho hi, ipi iti kasei ding ham. Tekah in kei jong tua hi thusei hahsa kasai kati in hai leng. Hiche sanga hi hahsat joh joh ahile, kaphat ahung lhung ding ho jouse lah a hi tuni kaphat hi ahoi pen hi nalai thei. Hiche a chu phat manlu dan, Pathen lenggam na ahung lhung ding phat le nikho ho a, prayer cell a Pathen na itoh nau hihen lang, eima individual cheh a, houbung a involve ihi nau hihen lang, missionary a dinga ipeh nau, itoh nau hihen lang, prayer cell lamkai ihi nau a, itoh nau hihen lang, ipi responsibility hijongle. Munilkah chu atamjo worship team a najao diu, atamjo activity center a, ipi pi ama voluntary a napan jing u ahin. Hitabang phat ho, tuchan a napan nau uva jong hi maban a dinga hi tu ivet na hile, tua phat nanei u hi ahoi pen hi nalai thei ahin. Tu sanga phat se jong hung nalai thei ahi jeh ahi. Eiho dinga hi, tuni nikho chan hinkho nikho inei u hi phat kijan pet cha ahi nalai e ti akhatna kaseidoh nom ahin. Chule, tun lha ka, hiche sun ahi pet cha hi thuma kalhe khan nom ahin. Akhatna chu ahile, sun ahi pet cha hi, eima tah damsel a i um pet, itoh nom, ibol nom jouse, igel banga itoh thei pet le tohdohna dinga phat pha inei pet hi, ei dinga sun ahin. Hiche phat chu nanei nalai ahile, tuni nikho hi nang dinga lhagao hinkho hi, adeh deh a lhagao hinkho dinga sun ahi pet chan ahi nalai hi. Anina in, itoh nom, ibol nom, itoh khompi ding, loi le paite damsel le kikima um pet chau, ahiloule, tohkhomna dinga phat kilem inei lai pet chau chu, ei dinga sun ahi. Kasei bangin, katohkhompi nu, kei dinga assistant pastor a kaman nu Mamta toh plan tampi kana gel, kana gong uvin. Lockdown hung kipat masangin jong ka church plot uva kache lhonin, lim kakikap lhonin, houin sah ding ti kasei uvin, tampi kagel uvin, ka partner ho toh jong kakihou uvin. Ama jong April langa hung ding ahi thei a le church building sah pat ding kati uvin, plan hoitah in kana sem uvin. Ahivangin tuni in, ama hi keiho toh um talou jeh in, ama toh katohkhomna sun phat chu kichai tan. Hiche jeh a chu sun ahi pet cha hi number one ahi ahile, eima in damsel a i um pet, ibol nom jouse igel banga ibol thei pet le phat pha inei pet hi sun pha ahin. Anina a chu le hiche keu chu hilou a, itohkhompi nom, itohkhompi ding, iloi ipaite ho jouse damsel a um pet le, amaho toh itohkhom thei lai phat hi ei dinga sun ahin. Chule athumna a chu ahile, itohpeh nom, iseipeh nom ho, tohpeh dia ahiloule, ideisahpeh ho, itohpeh nom ho, amaho dama um pet chu ahin. Hiche chu ve le chun, hiche thum hi ve le chun, tuni nikho hi nang dinga jong hi sun ahi talou thil tamtah um ding ahin. Tekal in ka gel jeh a le, ka pa dinga hi thil neo khat beh ka bol nom hin, ka pa um tapon. Kei damsel jong leng ama um lou phat in, ahilou le, ka tohpi nu ka sei in, Mamta um lou phat in, ama toh kei kikah chun, sun, keini hinkho a chun, ka kigom hon a ti ding ham, ka hinkho hon a chun, sun hi akichai tan. Hiche jeh a chu tuni nikho in vel a chun, nang le kei Pathen cha in tuni nikho a i vet diu a ka dei chu ahile, sun ahi pet cha hi, eima jong damsel a i toh thei pet, i toh nom ho, tohna ding phat pha i nei pet ahin. Nang jong hitabang chu nahi nalai a, avangpha loi tah khat nahi nalai ahin. Chule nang keu hilou a, na tohpi nom ho, loi le pai na toh khompi nom ho, dam a um nalai u chu nang dinga jong sun pha ahin. Ei seh seh damsel a kipah tah a um hi ei dinga sun ahipon. I toh khompi nom ho jong, ei toh tong khom thei a phat pha nei lai u. Tong khom thei a damna nei lai phat u. Hiche jong chu ei dinga sun pha ahi mama in. Chule, i tohpi nom ho, thil khat bolpi dinga, seipi dinga, i target group ho jong dam le bitna um nalai phat na chu, ei dinga sun pha ahin. Hiche chu vel a chun, tuni a hi nang le kei hin phat pha opportunity chu i nei nalai ahi. Tunin i tohpi nom, na tohpi nom, mi hi na target group ho jong chu tohpi thei dinga um lai phat nu kati bangin ken tunin hichan chan a ministry a dinga na kipe a kati a Mamta hi imacha ipi khat ka bolpi nom vangin ka bolpi thei pon ahi, hitabang chu khat chu ahi, nangin jong mihing na bolpi nom, na nu na pa hita ta, insunga na u nao hita ta, na prayer share sunga hita ta, houbung sunga hita ta, hilou le koi hita ta, thil khat bolpi nom na nei ho, amaho jong bolpi thei dinga damna phat pha nei lai chu sun phat ahin, hiche chu i miss lou ding ahin. Chule ka sei banga, hiche keu chu hilou a, na toh khompi thei ho in jong, nang keu seh hilou a, toh khompi ding prayer share lamkai ho ham, prayer share member ho ham, na lamkai chanpi ho ham, amaho jong bit le dam a um lai u. Chule, amahon jong phat pha nei lai u chu. Hiche chu eihon jong man tamtah i gel uva hiche chance chu maximum a i manchah diu ngai hi. Chule eima tah jeng jong dam a tong thei a i um lai, sei thei a i um lai chu ei dinga sun pha hi. Hiche thum chu tuni lha a i gel diu a Pakai mina ka tep nom u ahin, achaina in, hiche text hi vetna le, Pakai Jesu in aseijui te in, ana sei uvin, aseijui te in, hiche mitchopa hi ama chonset jeh ham, ahilou ahile, anu le apa chonset jeh a ba ama hi mitcho a peng ham, tin asei uvin. Pakai Jesu in aseina chun, ama chonset jeh jong ahipon, anu apa chonset jeh jong ahipon. Ahivanga, ama chunga hi Pathen loupi kiphonna ding joh ahi, atin. Abana chun, sun ahi pet cha hi eisolpau na itoh diu hi ata. Koiman na atoh thei louna, jan hung lhung ding hita hi, tin. Hiche apen a pat a mitchopa chu Pakai Jesu in ana damsah in ahi. Eiho jong hin tuni a itoh ding, itoh thei ho joh hi thupi sah a. Na ja nau chu na. Midang hi ibol, eima hinkhoa ibol thei phat, Pathen in phat pha akilem eipeh lai pa hi priority pe a, hiche base a joh hi Pathen natoh ding ahin. Pathen natoh ding ahin. Itohpeh ding ho, ahilouleh ibolpeh ding ho, alom, alom lou chu eima kin hilou a, eiman ibol thei pa joh base a hi thilpha bol ding, Pathen natoh ding ahi ti hi iseidoh. Pakai Jesu jeng in jong, sun ahi pet cha hi atile, jan aum thei e tina ahin. Sun ahi pet cha hi ati ahile, sun lou ahilouleh toh thei louna phat aum thei e ti hi aphondoh ahin. Eiho dinga jong tuni nikho chan a damna, bitna Pathen in phat pha eipeh lai u ahin, hiche phat pha ho hi phatah a, manlu tah a igel uva, ngaina tah a i gel uva, eihon i bol thei pau joh hi nasatah a Pathen loupina dinga, Pathen lenggam a dinga i manchah jing diu hi tun lha a chomcha hiche Bible changa kona ka seidoh nom ahi in. Eiho, hitabang phat, kei ka mentor pa ti ding ham, ka oipu, Bible College a pat a ka oipu, ama toh ka kihou lhon in ahile, aman asei chu, He Ngam, hiche pandemic hi imacha ahipoi, hung kichai nante. Ahivangin Pathen chaten i het diu khat chu, ni nunung lama i um u ahitan. Hiche hi kichai hen lang, bei hen lang hijongle thil khat soh thotho ding, Christian te dunga chu leiset chung hi, ipi ti ding ham, more and more challenging hiding ahi e. We need to prepare for that, ati in. Nasatah in kei jong eitongkha in. Eiho jeng jong, hitabang phat pha, Pathen a dinga tao theina, sei theina, pe theina, toh theina phat hi i lhaso lou diu. Tuni nikho a i nei phat ho le resources ho, Pathen in eipeh gift ham, talent ham, ahilouleh blessing dang dang ham ho hi, tuni a i chan hi i sit mai thei hi, ahivanga tuni a na nei hi apha pen hi mai thei hi. Hiche a chu tuni a na nei sunsun Pathen in napeh ho hi, Pathen a dinga atam penpen a i manchah diu, atam penpen a i hinkho jong hi Pathen a dinga i peh diu. Sun ahi petcha hi, nang ding le kei dinga tuni nikho jong hi sun ahi petcha hi. Ti chu tun lha chomcha khat na Pathen thu a ken ka seidoh nom ahi in, Pathen thu chomcha hijongle houlim theina ding phat pha nahin peh jeh uvin lamkai ho chunga ka kipana ka phong in, Pathen thu a kona chomcha Bible a kona i simdoh u hichan chun tin keima phat hichan chun ngang kate, ka kipah e, Pathen in abonchan phatthei boh hen. Amen. Amen. Kipa um in na, apatna prayer, opening prayer eihin neipeh u, U Hemcha, Evan Hemcha ahi in, chuteng le scripture reading, nungah Vahsi, aphat Pathen Bible thutheng eina simpeh uvin, chuteng le message a Pastor Hengam in eihin neipeh tauvin, amaho chung cheh a kipa thu kahin sei in, chuteng le tuni nikho Zoom service, online a hijongle, mi hijat ahung pang jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in na. Tua hi achaina lang ahung hitan, praise and prayer points ho ina lah khom diu ahi in, tuni lha a hi taona ngaichat ahilouleh kipa thu seinom ama jongle phat aban ban in hin kilah u hitin, lamkai ho ama jongle kahet dan umlou hile kilom, ana um ahi jongle, phon nom ham seinom anei u jongle amaho jong phat kahin peh pai in, akichaina closing prayer chu eiho speaker, Pastor Hengam in eihin neipeh diu ahi in, chumasang chun praise and prayer points ho a dingin phat chomkhat kahin hong e. Taona ngaichat khat kanei nom in, tulai ka bill call anat jing jeh chun, anai alung jeh in, natong call center a na kitoh jeh chun, headset ho kitoh le sotpi pi katong thei ji poi, lou chu kane jing in hijongle adam theng theina dingin, houbung mipite hon taona neihin geldoh uvin ti chu kahin sei ahi, kakipah e. Ikhat, ken jong khat ka share nom in, praise and prayer point hilouvin, evangelist pu ahi in, pastor pa ahi in, question khat ka doubt um in, ka kidoh nom in, ahi thei dem? Tuni lha a thusei toh relate ham? Relate tho ve. Relate le kho po in thudang ahile, achi kisai lang le ho kidoh thei u na, tuni lha a thusei a kona na het nom a doh nom a le kho po in. Tuni lha message a chu ipi ham ka thil doh nom tah in kibang thim tho ka sa in tin. Ahilou le achaina lang phat ding le khat i lah tu ham? Achaina phat le i khat thei chu la na. Taona ko, taona geldoh ding hilou ahile. Taona vang chu geldoh ding ahi poi. Chuti a la achaina phat le na, keiho ding thei. Adang taona ngaichat um khalou ham? Umlou le ken jong khat kaga phon ve nom in. Tulai keiho ucha jong hi ipi ham puhse chuteng le taste imacha umlouna. An ho jong taste alhum al imacha jong kihe theilou in um in. Jong itahsa jong chu ana nopmo hijongle lou themthem ahung kinen hile ahung kiphadom in tuhin an duna pa hi kanei pouvin na, chi jong dammona nasatah hilouva, keiho dia jong damtheina ahin dingin, tuni lha in Pastor pa Hengam in jong eihin taona eihin kop diuvin kahin teme. Adang. Ken jong khat in sharing in a. Lim ga dosa nge. Het thup lamkai ho chu ahung pouvin jing lha khu, Munirka ho, eiho phat ahin. Thilsel a sei dinga chu houbung ho in atamjo eipeh doh u ahin. Api pen hi eiho veng lamkai ho jouse hi thinsona program um ding ahin. Ahithei le tunia veng lamkai pang ho ahin, ahung pang lou ma ana seipeh teitei tin. Veng lamkai ho jouse hung pang dingin temna ahin. Hichu kihetsahna khat ahin, chugu louvin, taona ngaichat Pastor pan tuni lha taona eimanpi diu jeh chun jing le kithinso ding jong le kum lhung keiya hi Pathen dei le eiho ngaichat banga phatechan a atoh theina diuvin taona in ageldoh u te o. Ken jong kasei nom khat aum in, najah thei uva ka o. Last ikikhopna uva chun AIIMS nursing exam ding ho taonan ina geldoh un na. Achu chu exam chu damsel a achai ta jeh un, a result chu ipi hung so ding chu akithei poi, hijongle exam damsel a achai thei jeh un kipa thu jong ana sei u. Kipa ume nang. Pathen in apat apat a tu achai chan te in lal un tuhin, asei nom adang um talou le Pastor Hengam in taona eihin mai man ji un tin. Aman alah chai phat le Seiboi in na adoh nom ama jong le phat chomkhat lah pai eihin tin taona, i program ho kichai lang e na. Tin, tun Pastor pa khat in, seikhel bolkhel ama le ibonchauva kingaidam u hitin, akit online service in ei tu ban tin, Hello, Ngam. Ngam. Hello. Pastor Hengam chu long. Ka aw na jao vam? Ka jao tai. Pu Ngam. Oi. Taona ngaichat hi YouTube langa jong share ka bol ahin. Ngamlen toh, Ngamlen in anaonu Ninghoilhing NET exam, ajing nikho exam bol ding alolhin dinga taona ngaichat anei na Ngamlen in. Anaonu Ninghoilhing chu ana, achong chun geldoh dingin kahin deisah e. Taona nanei u te ong ale. Okay. Ken taona hin nei nge tao te. Hallelujah. Lungset them, ngailutna dim kahin nau le kadam nau, vana um ka Pa Theng. Nei lungset nau, nei ngailut nau asangin, athina gilin. Leiset kalen nau hi, nopna sangin hahsatna tam henlang, damna sangin dammona tam henlang. Kipana sangin gentheina tam jongle, nachate ho Munirka prayer share. Nangma houkhom theina phat pha kanei nalai uva. Agot cheng ahilouleh, atup chengin na ang ahin bel thei nalai a. Tujan phat a jong, phat chomcha. Hiche Zoom mangcha a fellowship kanei khom thei ho jeh in kakipah in namin kathangvah in ahi. Tuni nikho chana nangman prayer share napui dan, nakaihoi dan ho jouse jeh in nang kipa thu kasei uvin namin kathangvah uve. Pakai, tuni nikho chana lamkaite ho, member ho jouse git le dama nakoi a, program ana gon ho, Subulhit thei a tun lha phat na phat hin ta jouse jong nei dinpi uva. Pa chomcha na anga hiche Zoom through a nangma ang kahin bel theina kipa thu kaphong in. Nacha kei kahi, nahung kikhom jouse kahiuvin, kalhinlel kahatlou kasetna ho jouse nalungset a nei ngaidam dingin ka Pathen Pakai na anga katao ahi. Nachate chunga nalungset na nei chan un lang, loupina le jana nangma kapeuvin, thangvahna nangma kapeuvin, leng ho jouse, leng le Pakai ho jouse, Pakai nangma hin. Thangvah dinga lom, choi dinga lom, loupi pen hatchungnung ka Pathen, namin kathangvah uve. Pakai tujan in nachate na ang kahin bel nau hin, kahin nau jong nanga kon ahin, kahaina ho jong nangma kona um ahin. Tahsa damtheina ding jong Pakai nangma kona um ahin. Tujan in ngaichat hung kisei ho, Pa na anga katao ahi, lungset tah in nachate tujan a ngaichat hin sei ho jouse chunga nangma lungset le phatthei eiboh dingin na anga katao ahi Pa. Tujan in na ang kahin bel in hingjing ka Pa theng Pathen na anga katao ahi. Taona ngaichat hung kisei, kasopinu, kaloinu, Vahsi ama jong akol a tahsa damlouna um. Pakai hiche ho jouse na ang kahin pouvin, nanga dinga imacha himo thei, himo umlou ahin. Hiche nacha jong hi nangman thamin lang tujan in nakhut hin lhangin lang. Anatna ho, ana kol sunga, itobanga natna ache jouse nangman nahet hijeh in. Nalungset in nangman hin thampeh in lang suhdampi dingin Pakai na anga katao ahi. Chule Lily nan sei in ama toh naote ho tahsa har jou lou, hat jou lou a umnau, tahsa damtheina ngaichatna tujan in sona bang tha. Pa nalungsetna tahsa chung cheu nangman hin tham a, achennau a nangman hin chenpi a, neh adonnau a nangman nehpi a donpi a, nachate chunga nadamtheina lhagao athah hin lhahpi a, phatthei boh dingin ka Pathen, katao. Chule lungset them ka Pathen, kahenchan hin sei bangin ngamlen dingin, anao dingin katao ama jong. Exam anei ho lolhinna neina dinga ngaichat ho jouse chunga nangman panpi in lang Pathen, tujan ama dinga nanga kona vang lha kathum uva, phatthei boh dinga na anga katao ahi. Chule henchan hin sei banga prayer se nangma chana, anuna lai ho ahilou le, gam natohna ho ahi, hatah le khangtah a machal tah a kalsonpi theina dinga nangman panpi in phatthei boh dingin na anga katao ahi. Prayer cell ho kataopeh in Pathen. Natoh chom chom boina puma. Munin ka prayer cell, kei sa dinga prayer cell len pen kahi diu ahin. Chule thil tamtah houbung kingaina ahin Pathen. Houbung le kingaina kinepna ho ahi. Nangma lenggam machalna ding le namin loupina dinga suhbulhit jou ding. Lamkai ho jouse thah in nangman lungthah thathah pe kit in lang. Phat kijan pet ta, sun ahi pet ta ahi. Kalale ahilou le kachol e tilou a hangsan tah pang dingin. Prayer cell lamkai ho jouse, veng lamkai ho hihen lang. Le MPC a prayer lamkai, cell lamkai ho hijong le khat chang khat a alungthim a lhagao a tahsa u suhthoupi kit na. Nangman burden athah pe kit na. Pohnatna go chom chom pe kit na, nalenggam natohna a Pakai hatbeh dinga nangman mahong sung. Hala mangcha phatthei boh dingin na anga katao ahi. Prayer cell member ho jouse dingin katao, tujan in jong tohna jeh a hung pang theilou inte, ahilou le go chom chom jeh a hung pang theilou inte, aumna mun cheh a na-ol asah a. Ahinau dungjui cha nangman houpi a, Pakai nachate ho jouse hung vel kit dingin jong na anga katao ahi. Tujan a phat chomcha hiche Zoom through a Pakai kakikhop thei uva, ngaichat ho kasei khom thei uva, kitaopi thei jeh un kakipah na vel in nang kipa thu kasei, namin kathangvah e. Pakai katao kathum hai sanpeh a nachate phatthei boh a tujan a nathu chomcha khat a kakihoulimna ho jong lungset in nangman gadoh teitei dingin phatthei boh dingin na anga katao ahi. Loupina le jana, thangvahna le choiatna nangma kapeh a, nalungsetna thuma damtheina, phattheina le vang le ham kathum uva, na anga kataona ho, nalungsetna eisanpeh ding uva, nang kahung kona, eingailu pen eihung hinkho uva, nang ka Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Amen.